Semar-semar yang getar semar. Alam. Semar-semar yang getar semar. Semar muncul. Ya. Semar. Apa tadi teh Kakang Semar bilang Kakang Semar pengen balik. Eh, diri kira-kira sendirian di rumah ini apa karena nongol lagi kan? Tahu aki-aki apa tadi udah pamit, Pak, katanya pengen balik, genteng kan segala bocor. Entok lah segala ngerem katanya. Jadi gue mau nonton lagi. Aki-aki sih. Lagu apa tahu aki-aki pagi-pagi? Eh, anak mah nggak tahu aja ini Kakang Semar teh buru-buru kemari. Ada apa sih, Pak? Ada apa Kakang Semar buru-buru, apa ada yang ketinggalan, apa ada yang bagi? Bukan, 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 bukan. Tapi kalau saya lihat bapak ini agak beda, Pak. Biasanya kan bapak mah akal, saya mau ke orang tua sendiri, karena mah agak beda kelihatannya. Apa sih, Pak? Kayak ada yang lain. Eh, apa sih yang lain ya? Saya mau merhatiin jalannya bapak, ngomongnya bapak, cara ngedipnya bapak, sampai cara kantutnya bapak juga saya apa. Bapak masa gelagatnya asal ke pinggir, ke pinggir, gitu udah prot. Si Udel megala apa aja. Apa sih, Pak? Bapak balik lagi kemari? Ongkos kurang? Ih, bukan itu. Terus ada apa Kakang Semar? Jangan takut-takut. Bilang aja sama Arjuna kalau ada yang pengen diomongin. Kakang Semar teh buru-buru kemarin. Tadinya pengen nyanyi, cuma lupa. Kakang Semar tuh, bapak mah nggak biasanya nggak begini, Pak. Iya. Bapak mah biasanya mau nyanyi mah langsung nggak pakai lupa kan. Ih, yang namanya udah tua, apa jangan hanya tua, yang muda aja banyak yang lupa. Lupa mah udah penyakit biasa. Bapak mah emang begitu. Saya aja nongkrong di tukang kopi, ngopi ongkoh, bari makan kue pancong ongkoh, kasih tanya berapa makan pancong bapak, lupa. Jawabnya Darmaji. Jawabnya tuh Darmaji, maka dahar lima ngakunya satu. Bapak mah begitu ngopi ongkoh kue pancong, bila ditanya ada padahal saya merhatiin bapak, lah sampai sebalok kue pancong habis sendirian bapak. Si Udel ya kan ngomongin apa baik. Nah saya mah rada beda bapaknya, kenapa sih Pak? Pak, bapak, Pak, Pak. Ya Pak, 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 bawain Pak. Boleh. Banyak mah sebegitu, udah saya kita nyaut bapak ya bener ke belakang bapak, nggak ada yang bawain kue, apa beli pita? Emang kita main di mana ini? Jangan Pak, jangan Pak, Jangan lama-lama. Kong Haji, bohong, jangan Kong Haji, bohong. jangan cuma kuenya Kong Haji. Kalau bilang bilang Raja Serai. Si Udel, Si bapak tuh Pak, mulai-mulai saya manggil bapak, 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 gak nyaut-nyaut. Ya, coba bilang Kakang Semar jangan takut-takut, jangan malu-malu sama Arjuna, sekiranya Arjuna bisa bantu, Arjuna bantu. Jadi gini, juragan Kakang Semar terasa sedih. Ini aki-aki nggak ngapa-ngapa karena masih nangis. Tuh lewek. Tuh, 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 tuh. Tuh, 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 tuh. Makasih, makasih. Simpatisan kita itu. Simpatisan kita itu Cang Marsa Saudara kita dia. pakai baju dinas ada badannya sangkurenti. Dia jadi semerit. Iya dong. Tuh. Ada apa Kang? Ih, Kakang Semar teh asa kaget, asa sedih, balik teh istri Kakang Semar teh sakit. Emang mas sakit Pak, kemarin saya ngomong emak masih sehat-sehat aja Pak. Apa itu kemarin sekarang udah beda lagi udah. Yang namanya penyakit mah datangnya nggak ada yang tahu. Ah, kemarin Mas, saya lihat masih ngayakin nasi, Pak. Masih masak ongkok, masih dak-dak dik ke sono kemarin nyuci ke kali. Masa sekarang sakit? Sakit di dapur, gak nasi. Si Udel mah tuh yang nggak percaya kalau waktu aja kan karena orang lain, sama orang tua sendiri juga nggak percaya. Makasih, makasih. Makasih, makasih, Bang Mas. Bang. Maksudnya Cek Dewi Sugiraden teh sakit apa ini? Sakitnya nggak bisa jalan. Ah, ilok, Pak. Bagi-bagi, bagi-bagi. Apa kemarin, Mak? Saya lihat, Mak. Ah sehat. Masa sekarang jadi sakit? Iya. Kalau udah anget, kalau lagi anget sih. Lagi ribut amat ada yang kompor. Lah nih si Eda. Bang Eda suka ngangat sih, Bang. Nah, ini megang-megang ya. Pegang banci ya kalau mau, Pak. Mohon maaf ya. Bapak mau ngapain, Pak? Gak bilang sama juragan aja, nah biasanya mah kita mah pakai obat-obatan, apa obatnya di kampung mah? Iya, hebat. Herbal. Ntar juga sembuh sendiri. Bapak ngapain juga laporan kan jadi pikiran lagi di sini, Pak. Kan tadinya udah sembuh itu. Sekarang jadi mikirin emak. Nah, sekarang mah udah masih dipikirin. Kita pulang, Bapak nyeduhin tuh segala apa aja direbus sudah. Iya, kan bisa nyembur bapak lu mah. Tuh udah sembuh aja, Pak. Iya, si Eda. Si Udel mah nggak paham jadi niatan Kakang Semar teh nyerita aja Sutiraden sakit dan nyatanya niatan Kakang Semar teh pengen minjem ke Bang Cangkok Wijaya Kusuma. Nah, ini jangan juragan. Tuh. Jangan juragan. Dibilang saya, Pak, Mama pakai obat warung juga sembuh, Pak. Nggak pakai perlu kembang cangkok. Nggak usah juragan. Maksud Kakang Semar teh minjem dulu sebentar, minjem, minjem, minjem. Bener sakitnya parah ini. Aceh Sutiraden ini apaan Kakang Semar yang ngeliat pakai mata kepala Kakang Semar sendiri, niatnya jelas ini. Jangan juragan, jangan juragan, jangan juragan. Si Udel mah yang buat orang tuanya sendiri pakai kagak boleh. Iya. Lagu apa pengen doraka orang tua? Orang-orang orang orang sama orang tua mah dibeliin baju, Iya, udah. beliin perhiasan. Ini teh kalau orang tua sakit pakai dilarang-larang terus. Kudunya mah anak apa yang berbakti. Kudunya mah Merawat orang tua, rumah anak dari kecil dirawat orang tua. karena ngebalas jasa orang tua. Lu udah. Kalau kayak gini pengen disumpahin anak durhaka, Iya kagak, kagak Pak, kagak Pak. Anak mah diem aja. Kalau kata bacil mah anak icing. Tadi lo. Jadi Kakang Semar teh pengen minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma bener, bilang boleh apa kagak. Yang namanya buat nyembuhin mah ya kenapa harus kagak boleh? Kenapa harus dilarang bawa? Juragan mah percaya aja, jangan juragan jangan. Si Udel ngapa jadi curiga bae sama orang tua? Bukannya curiga Pak, soalnya kita minjem barang orang nanti takut hilang, saya takut jatuh, saya. Nah, siapa yang tanggung jawab dah? Bapak, dah pasti ke anak-anak juga larinya. Anak-anak juga yang pusing mah. Si Udel kasih. Ya nggak apa-apa, Kakang Semar kalau mau bawa ke Bang Cangkok Wijaya Kusuma, nggak aku pesan hati-hati ke bawah Kakang Semar ini pasti hati-hati, pasti hati-hati. Anak juragan ke Bang Cangkok Wijaya Kusuma, Kakang Semar ini. Ini Kakang Semar hati-hati, jangan sampai hilang, jangan sampai jatuh ke tangan orang yang salah ngomong, ada yang minjem selain Kakang Semar. Tenang, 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 tenang. Baik Kakak Semar, Kakang Semar taro ini baik-baik. Hati-hati Kakang Semar itu sholatnya bukan benda sembarangan. Nggak ada harganya, nggak dijual nggak dijual belikan loh. Iya, Kakang Semar lebih hati, Kakang Semar lebih paham. Hampura ini Kakang Semar teh buru-buru pengen langsung ngobatin. Ya baik, hati-hati, Kakang Semar. Permisi, permisi, permisi deh. Permisi, Bapak duluan. Ada, Pak, ibu sakit. Udah, di sini aja ngebantuin di sini, udah nggak usah pakai ngikut-ngikut. Nah, bukan apa-apa, Pak, yang namanya sama orang tua udah pasti kuatir. Biarin, ini mah urusan Bapak. Udah mah di sini aja. Ya, permisi, juragan, permisi. Kencang bener larinya, kayak entok mau dipotong pagi-pagi. Repot. Del, Iya, juragan. Ya mendingan udah mah di sini, jangan ikut pulang ke kemari, soalnya di sini nggak ada yang bantu. Ya, tenang, saya mah di sini, juragan. Saya tuh banyak kawan saya, tukang rebab kawan saya. Bang Misra kawan saya. Tuh, Barengan juga. Kakang Arjuna, Kakang. Gambar, gambar. Dapat sekali. Di Ini Aceh Subada teh balik lagi jatuh, jatuh di kamar mandi, jatuh Aceh Subada. Oh, Atasnya juga apa musik. Ayah. Mana kembang cangkok Wijaya Kusumanya, mana, mana, mana? Ayah bawa mobil nggak ya? Ini Aceh Subada teh pingsan lagi, nggak sadar lagi. Gimana, mana kembang cangkok? Atasnya juga musik, aki-aki sih nyusahin bener kan? Aki-aki nyusahin bener. Coba udah kejar itu Bapak sampean kalau bisa minjem sebentar. Itu Dewi Subadra, istri aku lagi jatuh sakit lagi. Baik, silakan, Pak. Pokoknya apa? Ini harus berubah wujud lagi ini Mas, supaya aman, supaya bisa kabur buru-buru ini Mas, supaya Mesti kabur buru-buru ini dari negara maka nggak bisa ketahuan. Hampura, Bapak, hampura, hampura. Minta hampura apa? Nah, tawanan yang tadi aku tangkap kabur hilang ada jejak. Ya udah, ya udah, mau udah jangan dipikirin karang dengan kejar Kakang Semar. Minta lagi kembang cangkok Wijaya Kusuma, soalnya dipinjam sama Kakang Semar buat ngobatin uang supir lagi bener, Bapak. Itu waktu jatuh di kamar mandi pingsan lagi nggak sadarkan diri. Cepat bawa itu kembang cangkok Wijaya Kusuma ke baik-baik. Anak nggak bakalan lewat jalur bawah, bakal naik terbang. Wah, wah, kembang cangkok Wijaya Kusuma mana, wah? Bisa bawa sih. Dikit lagi tuh nyampe, udah kelihatan tuh gelangnya tuh. Dikit lagi nyampe, udah rasanya udah kangen banget sama Mama Dewi Siti Raden, kangen sama suasana rumah. Dapat deh, nah Kakang Semar ada biasanya di kampung yang dengar suara burung. Anginnya sampai sepoi, bukan angin AC. Kan kalau di Madukara mah anginnya angin AC, Kakang Semar teh nggak kuat. Iya. Gua mah angin gunung ya. Di luar mah angin semeliwir semeliwir angin gunung. Kangen dengerin suara kodok, Kakang Semar. Iya. Kangen ngedengerin suara jangkrik, asa tenang rasanya. Walaupun punya pikiran banyak, kalau kita bawanya tenang, ada pasti tenang. Saya tuh kangen sama Gaang. Emang, Iya. Gaang kan bunyinya kan goek, goek. Kodok. Di bawah kodok. Kakak itu dikit lagi tuh nyampe. Ya. Dikit lagi nyampe rasanya kangen. Ya, yang namanya udah tua mah nggak bisa dibawa lari. Gak pengen ngegubet aja. Bang Rabo aja pengen gubet. Gua Rabo masih suka ngegubet emang. Ngegubet bu. Bubut tali. Dikit lagi itu nyampe. Ya, ini mah jalan sedikit ngos-ngosan tuh. Punya penyakit asma. Namanya udah tua, apa nggak kuat jalan jauh. Dulu mah Kakang Semar jalan teh dari sini ke Surabaya. Jalan. Wah, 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 Bangun, wah, Pak. Bawain, Pak. wah. Ada sini semua. Sampai itu lagi yang wah, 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 sebar. Jangan asal kaget. Ini anak satu. Tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu. Ada apa juragan, ngapain pakai nyusul gua? Apa ntar gua jadi kebalik lagi? Wah, ini mah penting gawat, wah gawat ini mah. Ini mah penting mana Kembang Cangkok Wijaya Kusumawa berikan pada Gatot Kaca. Bibi Subanda sakit lagi, pingsan lagi. Kembang apaan? Iya. Wah, jangan bercanda, wah, jangan bercanda, wah. Siapa yang bercanda? Kakang Semar mengganggu masa megang kembang apa? Kembang itu dipegang juragan Arjuna. Nah, Kakang Semar kembali yang ngebawa apa-apa tuh, lihat enak. Wah, jangan bercanda, wah, jangan bercanda, jangan bercanda. Ini kan lagi genting, ini lagi serius lagi. Buru-buru. Kakang Semar mah nggak ngebohong, bener. Kakang Semar mah nggak ngemegang sama sekali itu kembang cangkok Wijaya Kusuma. Wah, jangan bohong, wah, kata Paman Arjuna. Tadi kembang dipinjam sama Wah Semar, katanya Wah Sutiragente sakit. Boro-boro nyampe ke Sumari, misalkan baru di sini juga dicegat. Belum nggak nyampe. Belum juga nyampe, jadi tahu dari mana Kakang Semar teh. Kalau Sutiragente sakit, wah jangan bercanda, wah jangan bercanda. Pak, mana Pak? Kembangnya mana Pak? Kembang. Kembang apaan sih, Del? Ya. Kembang apaan? Pak, jangan bercanda lah Pak. Udah nggak lucu Pak, pagi-pagi bercanda Pak. Siapa yang bercanda? Kembang apa? Apa tadi Bapak minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma? Nih, di depan si Uda minjemnya. Asal dia lupa. Pak, baru tadi Pak. Belum lama. Bapak kagak ke rumah saya Minjem deh, ini aki-aki, dah kayak ada aki-aki. Udah mulai pikun lah. Emang nggak ada CCTV deh. Pak, perlu, Pak, ini saya buka CCTV di sini. Saya buka, kasih videonya ke Bapak. Bapak mah bener rumah saya kagak mikir buat apa dan pinjam ke Bank Cangkok Wijaya Kusuma. Pak, jangan bercanda, Pak. Bapak, Coba buka. Wah, jangan bercanda tua, ini kan serius, wah, ini lagi genting, wah. Ini lagi buru-buru itu Bibi Subadra, wah. Demi Allah, apa kakak sopan ini udah bawa bawa nama Allah ini. Jangan bawa-bawa nama Allah, Pak. Kalau Bapak bohong mah. Bapak ngebohong apa udah Kakang Semar? Apa tadi Kakang Semar minjem sama Arjuna, katanya Suti Raden teh sakit, minjem kembang Cangkok Wijaya Kusuma sementara tuh. Saya juga saksi, Pak. Apa saya saksi? Masih. Saya sebelum jadi saksi, saya tahu arti saksi apa. Apa arti saksi? Arti saksi, masak nasi. Duduk dulu. Kakang Semar gimana tadi, apa kembang Cangkok Wijaya Kusuma teh Kakang Semar yang minjem, Kakang Semar yang bawa? Beneran Kakang Semar ke rumah sakit minjem, Kakang Semar ke rumah sakit kagak ada? Jangan bohong, Kakang Semar, ini bukan waktunya bercanda, Kakang Semar. Tuh lihat Subadra pingsan, Subadra kambuh lagi penyakitnya. Ngapain Kakang Semar bohong? Kang, jangan ngomong seenak-enaknya, jangan jangan kayak gini, Kang. Ini lagi buru-buru, ini lagi penting, Kang. Coba mana itu kembang Cangkok Wijaya Kusuma? Beneran Kakang Semar nggak ngambil, nggak rumah minjem, apalagi ngebawa mah. Arjuna yang nanyain sama Ki Lurah Semar Badranaya, Ki Lurah Semar Badranaya teh anggapan Arjuna teh ngebohong, main-main. Padahal ini suasananya, keadaannya lagi penting, lagi gawat, lagi membutuhkan kembang Cangkok Wijaya Kusuma, tapi asa dimainin sama Ki Lurah Semar Badranaya. Kakang Semar yang bener atuh, kami Kakang Semar teh ngomong udah sejujur-jujurnya. Buat apa Kakang Semar bohong dan gak ada guna? Tapi bener tadi yang minjem kembang Cangkok Wijaya Kusuma teh Kakang Semar, tuh ada saksinya, anak Kakang Semar si Udel. Iya, Pak, udah ngaku aja, kasih aja, Bapak. Itu kesian Juragan Subadra, Pak. Bapak kagak minjem Udel. Kakang Semar bener bikin habis kesabaran aku tadi. Aku dari cara perlahan, dari cara halus, dan sampai ke cara kasar, Kakang Semar nggak mau ngaku juga. Kakang Semar nggak mau ngasih juga itu kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Kakang Semar mau mati di tangan Arjuna. Beneran Kakang Semar mah nggak ngambil, Kakang Semar rumah saya nggak ngebawa. Pak, udah ngaku apa, Pak? Bapak ngaku apa, Pak? Siapa yang nggak ngenes lihat bapaknya diludahin begitu, Pak? Udah ngaku apa, Pak? Bapak nggak ngambil, masih nggak ngaku juga Kakang Semar. Aduh, ya anak Juragan Arjuna. Boro-boro Kakang Semar minjem, itu kembang Cangkok Wijaya Kusuma, Kakang Semar udah lunas. Minjem kembang Cangkok Wijaya Kusuma biar Kakang Semar terima ini. Biar Kakang Semar meludahin begini. Pada saatnya Kakang Semar urus juragan dari kecil sampai jadi sampai kono sampai jadi pinter. Ya, dengan ternyata bukannya kok kakak ternyata di tempat ilmu sekarang mulai terimanya Kakang Semar kayak gini, rasanya Kakang Semar teh gimana? Kepada Kakang Semar teh nggak ngambil, bohong Kakang Semar teh minjem. Kakang Semar ngomong budaya sebenar-benarnya. Kakang Semar ngomong budaya sejujur-jujurnya. Kakang Semar nggak bohong, Kakang Semar nggak minjem. Bohong Kakang Semar, mau dibunuh, aku bakal ngeluarin keris pancaroba. Kalau Kakang Semar nggak mau ngaku, mau mati di tangan aku Kakang Semar. Mau mati Kakang Semar. Akhirnya Ki Lurah Semar Badranaya hilang di hadapan Arjuna, Gatotkaca, dan udah mau mati Kakang Semar. Mana larinya Kakang Semar? Gatot Kaca, kejar Kakang Semar kalau bisa. Bapaknya nggak bisa dimatiin, anaknya kita lagi kalau. Tangkap, kejar Kakang Semar kalau bisa. Oh, jangan lari. Kakang Semar asa dihina Kakang Semar, asa cuma Kakang Semar ngurus kecil sampai kecil ada apa Kakang Semar? Ada udah pulang-pulang nangis begitu kan? Ada apa? Kakang Semar ada saksinya katanya sudah benar Kakang Semar mau menyampaikan Rasa sakit Kakang Semar. Rasa Kakang Semar ikutin Kakang Semar. Dukung dari kecil sampai jadi gede, dari bodoh sampai jadi gede, dari miskin sampai jadi kaya. Asa Kakang Semar tega berguna ibaratkan sampah makanya sampah.